No nii, Jaak. Iseenesestmõistetav oli siis pärast seda mängu ja siis kogu seda Kärp versus Kärp vastasseisu kutsuda sind siia intervjuule. Enne kui me võib-olla natukene seda mängu analüüsime, küsin niisugune täiskombo, et sünnipäev, võit ja koduvõit, kirjelda tundeid. No tunded on ilmselgelt tõesti ikka väga-väga head, et võit on nii või naa magus, aga tänasel päeval veel ekstra magus ja kuna meil on kaks niisugust väga niisugust nappi ja haiget tegevat kaotust olid ka just enne seda mängu, siis oli ikkagi palsam hingele, võib öelda. Kas sul on, sa oled väga pikalt selles korvpallis olnud, et meenub ajaloost sul mingisuguse ennem ka sellist hetke, kus on sünnipäev ja kodumäng ja ühtlasi ka võidupäev? Ma arvan, et ma isegi võib-olla äkki sünnipäev on olnud, aga kodumängu küll ei usu, et ei tule meelde niisugust kokkulangemist. Ütleme nii, et peale mängu ei rusikatega ei vehita, aga ütleme, kui me tõmbame nüüd kokku selle Kärp versus Kärp, siis Vol 2, et on sul äkki Johnile mingisugune kokkuvõttev sõnum siia lõppu panna? No ma arvan, Johnil mulle oleks palju öelda ühte teist, aga ei, ma ei tahaks, sest ma olen alati öelnud ja ka praegusel juhul, et nii hea meel kui endal ka on, siis tegelikult ma tean, mis tema tunneb ja no ei ole hea ja et selles suhtes kindlasti soola haava peale ei raputa ja pigem juba natukene muretsen selle teisipäevase mängu pärast ette ka, et selline, kunagi ei tea, kuidas nii suur võit jälle mõjub. Lühidalt kokku võtta ka siis see tänane mäng, et peaaegu vist võib kasutada sõnu, et mänguks väga vist nagu ei läinudki ja lõppskoor ikkagi see 113 punkti on ikkagi päris tummine, ütleme nii. On küll ja, et ma arvan, et tegelikult see saigi see samast nendest mainitud kahest kaotusest, et need olid ikkagi nii valusad, ma arvan, need olid kõigil väga sügaval hinges ja treenerid tihtipeale kasutavad seda sõna valmisolek ja ma arvan, et ei olnud vaja veel ühtegi lisamotivatsiooni, et tänaseks valmis olla, kui need kaks mängu enne seda, mis olid käes ja läksid ära. Ma arvan, et sellest sai pihta ja võib öelda, et sai algus ja kõik ikkagi toimis ja ühel hetkel oli ka, Pärnul oli näha, et eks ta on alati sellest ka kaitsest mõjutatud, aga kui meil kõik õnnestus, siis neil ei õnnestunud ja see lõhub, et meil oli ikkagi selline hea mäng mõlemal pool väljakut. Hea koht siinkohal see intervjuu lõpetada ja veel kord palju õnne sünnipäevaks ja tõesti, meeskond siis seekord vormistas sulle ka ideaalse sünnipäeva kingi, ma usun küll. Paremat kinki ei ole ja aitäh!